Masih bingung buat milih tepung terigu yang cocok buat bikin kue atau bikin roti? Di video kali ini aku bakal kasih tahu rahasianya. Hari ini aku mau review tepung terigu protein tinggi dari Bogasari yang cakra kembar. Yuk simak videonya biar masakan kita makin mantap. Jadi, tepung Bogasari cakra kembar ini mengandung protein 12% yang bikin adonan jadi lebih ngembang sempurna dan tentunya bikin kue jadi lebih empuk. Cocok banget buat bikin roti, bikin kue, bahkan bikin mie. Serius deh, kalian bakal jatuh cinta sama hasilnya. Dan yang paling penting, bikin rasanya itu enak banget. Buat kalian yang mau hasil masakan sempurna, kalian bisa coba tepung Bogasari cakra kembar ya. Happy cooking!